Dans le temps, il faisait jour jusqu'à minuit. La pluie et la neige montaient de la terre au lieu de tomber du ciel. Les femmes étaient faciles. L'argent ne poussait pas comme les feuilles des arbres, mais sur les troncs en ceinture de cuir bourrés de billets, même si on avait seulement droit à 20 $ par jour. Certains hommes volaient comme des corneilles, d'autres grimpaient aux arbres comme des écureuils. On mourait seulement un jour par an. Des chœurs splendides montaient des cheminées d'hôpitaux où chaque chambre avait un âtre dallé. Certains pêcheurs apprirent à marcher sur l'eau et, gamin, je trottais sur les rivières, ma canne à pêche toute prête. On se promenait dans de nombreuses vallées secrètes où des tribus indiennes vivaient au calme, même si certaines choisirent de fonder des nations nouvelles dans des régions jusque-là inconnues, situées entre les traits noirs séparant les États. J'ai épousé une jeune Pawnee lors d'une cérémonie derrière la cascade rituelle. Les tribunaux étaient dirigés par des ours endormis et les oiseaux chanteurs égrenaient les récits limpides de lointains ancêtres volatiles qui volent aujourd'hui dans d'autres mondes. Certaines rivières coulant trop vite pour être utiles eurent le droit de foncer dès qu'elles acceptèrent de ne pas inonder la conférence à Des Moines. Les avions ressemblaient à des navires aériens aux multiples ailes palpitantes qui jouaient une sorte de musique de chambre céleste. Le pied d'alouette poussait sur le canon des pistolets et chacun pouvait choisir 7 jours par an pour les répéter à sa guise. Mais ce n'était pas une pratique très populaire. À cette époque, des fleurs tournoyaient dans le vide et des animaux sauvages inconnus assistaient aux enterrements à la campagne. En ville, tous les toits étaient des jardins floraux et potagers. L'eau de l'Hudson était potable et, près de la jetée de la 42e rue, on vit une baleine à bosse, sa tête remplie du sang bleu de la mer, sa voix soulevant les pas des gens dans leur traditionnelle contre-manif, leur inoffensive confusion. Je pourrais continuer, mais ne le ferai pas. Toutes mes preuves ont disparu dans un incendie, mais pas avant d'être mâchées par les chiens de la mémoire. L'un après l'autre, ils aboient vers le soleil, la lune et les étoiles pour tenter de se rapprocher d'eux.